Մեր այսօրուայ նիւթը՝ երբ հաւատքդ կրակէ կ'անցնի։ Երբ հաւատքդ կրակի մէջ է, թերեւս այսօր։ Կ'ըսուի, որ հրդեհի պատճառաւ գրեթէ վայրկեանը անգամ մը ամբողջ Հիւսիսային Ամերիկայի մէջ, հրդեհի պատճառաւ վայրկեանը անգամ մը 911 թիւը, 911, կը գործածուի հրշէջները կանչելու համար։ Եւ այս պատճառաւ Հիւսիսային Ամերիկայի մէջ National Fire Prevention-ի Week հռչակուած է, այսինքն հրդեհներու կանխարգելման ազգային շաբաթ, որ հոկտեմբեր 3-էն 9-ն է։ Պատրաստուեցէք։ Նպատակը այս տօնակատարութեան կամ յիշատակութեան, որպէս թէ ընտանիքներ, տուներ վերաքաղ ընեն, աչքի անցընեն, թէ տունը կրակին դէմ պաշտպանուած է, այսինքն, եթէ ալարմդ կ'աշխատի, ալարմիդ պեթըրին պէտք է փոխուի, թերեւս ալարմին ժամկէտը, expiry date եկած է եւ լուր չունիս դուն։ Ուրեմն այդ է, որ ժողովուրդը յիշեցնէ, քանի որ ամէն տարի, ճիշդ թիւը չեմ գիտեր, շատեր կը մեռնին հրդեհներու պատճառաւ, տունին ալարմը չի զարներ, պեթըրին մեռած է, չ'աշխատիր, իրենց քունին մէջ ծուխը կը շնչեն եւ այսպէս կը մահանան։ Այս ձմեռ քանի հոգի մեռաւ, չեմ գիտեր։ Ուրեմն, ասի կարեւոր կը նկատուի։ Անշուշտ բնական է, որ հոգեւոր կեանքի կրակի կանխարգելման համար շաբաթ, օր, ամիս չունինք։ Հոգեւոր կեանքի մէջ միշտ կրակներ կան, միշտ յարձակումներ կան։ Սատանային կրակոտ նետերը անպակաս են։ Ոչ օր ունի, ոչ ժամ ունի, ոչ ալ ամիս ունի։ Շարունակ սատանան իր կրակոտ նետերը կը գործածէ։ Քաջալերական, բայց բանը այն է, որ տարին 12 ամիս, օրը 24 ժամ, 365 օր, 52 շաբաթ, Աստուած մեզի կրակի կամ հրդեհի դէմ պաշտպանութիւն խոստացած է, հոգեւոր իմաստով կ'ըսեմ։ Եսայի մէջ կ'ըսէ, երբ ջուրերէն անցնիս, ես քեզի հետ պիտի ըլլամ։ Երբ գետերէն անցնիս, քեզ պիտի չկոխեն։ Երբ կրակի մէջէն քալես, պիտի չայրիս, եւ բոցը քեզ պիտի չբռնկեցնէ։ Աս է Աստուծոյ խոստումը 365 օր։ Ինչպէ՞ս հալածանք ունինք մենք, մեր հաւատքը ինչպէ՞ս կրակէ կ'անցնի այսօր։ Մեր հաւատքը կրակէ կ'անցնի, երբ հալածանք կայ։ Մենք այս երկրին մէջ ֆիզիքական հալածանք չունինք։ Այսինքն ոչ բանտարկութիւն կայ, ոչ կը ձերբակալուինք մեր հաւատքին համար, ոչ տունէն կը վռնտուինք, ոչ անօթութիւն կայ, ոչ չարչարանք կայ, ինչ որ այսօր բաւական երկիրներու մէջ, ծայրահեղ կրօնական երկիրներու մէջ այսօր գոյութիւն ունի։ Կրօնական ազատութիւն զերօ, չկայ։ Ապաշխարողը տունէն կը վռնտուի, կը բանտարկուի եւ գրեթէ ամէն ամիս նամակներ կը ստանանք միսիոնարական կազմակերպութիւններէ, որ մահմետական մը քրիստոնեայ եղած է եւ կը դատապարտուի կախաղանի, սպանութեան, ցկեանս բանտարկութեան։ Մենք լուր ալ չունենք։ Եւ չխորհինք, որ աշխարհը Գանատա է։ Այս երկիրներու հալածանքը ի՞նչ է, կրակը, մեր հաւատքը ինչպէս կը փորձուի այս երկիրներու մէջ։ Այո, ֆիզիքական հալածանք չունինք, բայց հետեւեալները կան այս երկիրներու մէջ։ Բարոյական հալածանքներ կան մեր սկզբունքներուն դէմ։ Մեր սկզբունքներուն, համոզումներուն դէմ, սուրբգրային համոզումներուն դէմ հալածանք կայ։ Այս երկիրներու մէջ, հաւանաբար, հիւանդութեան մը պատճառաւ կրակէ կ'անցնի մէկը։ Նեղ օրերու մէջ մարդիկ կրակներէ կ'անցնին, տնտեսական տագնապ, կորուստ, բաժանում, դժուար յարաբերութիւններ, զանազան կասկածներ Աստուծոյ խոստումներուն վրայ։ Այնպէս որ թէ ներսէն, թէ դուրսէն, թէ հոգեկան, թէ մտային հալածանքները անպակաս են հաւատացեալներու կեանքին մէջ։ Երբեմն Աստուած մեզ զանազան կրակներէ կ'անցընէ, որպէսզի մեր ուշադրութիւնը գրաւէ։ Յանկարծ, երբ որ cruise-ի ճամբորդութեան մէջ ես, հոգեւոր կեանքի մէջ, եւ յանկարծ Աստուած կ'արթնցնէ, կ'ըսէ, որ ինծի նայիլը մոռցեր ես դուն։ Ես աս բանը ըրի, որպէսզի արթննաս եւ ինծի նայիս։ Երբեմն, ինչպէս ոսկին կրակի մէջ կը զտուի, Աստուած մասնաւոր կրակէ կ'անցնէ նպատակով, մաքրելու համար մեր աղտեղութիւնները, կղկղանքները, որպէսզի հաւատացեալը որպէս ոսկի զտուի։ Երբեմն ալ մեր հաւատքը ընտրութեան մը առջեւ կը դնէ մեզի։ Եւ մենք է որ կ'ընտրենք, կրակը պիտի մտնենք կամ ոչ։ Հաւատքի հարց է։ Եւ Աստուծոյ առջեւ կը կենանք, հիմա հաւատքս կը փորձուի, կրակը մտնեմ կամ կրակը չմտնեմ, ընտրութիւն է։ Ինչպէս Յազկերտ 451 թուին հայերուն առջեւը ընտրութիւն մը դրաւ։ Ըսաւ. «Կամ զրադաշտականութիւնը, ձեր կրօնքը կ'ընդունիք, մեր կրօնքը, կռապաշտութիւնը, ինչ որ է, կ'ընդունիք, եւ շատ հանգիստ կեանքեր կ'ապրիք։ Ձեր տուները չէք կորսնցներ, ձեր պարտէզներուն տակ կը նստիք, քեպապ կ'ընէք։ Շատ, շատ հանգիստ կեանք կ'ապրիք։ Միայն ասանկ գլուխնիդ պիտի ծռէք, մեր կրօնքը պիտի ընդունիք։ That's all։ Ուրիշ բան պիտի չընէք»։ Ընտրութիւն մը։ Կամ սուր եւ կամ մահ, եւ կամ պատերազմ եւ կամ հանգիստ կեանք։ 1890-էն սկսեալ, երբ սկսանք հալածուիլ, այո, մեր հաւատքին համար սկսանք հալածուիլ։ Ան որ իսլամութիւնը ընդունէր, բան մը պիտի չըլլար իրեն, տուն, տեղ պիտի մնար։ Բայց եթէ ըսէիր, որ ոչ, ես մահմետականութիւնը չեմ ընդունիր, եւ ահաւասիկ 1890-էն սկսեալ գագաթնակէտը եղաւ 1915-ը։ Ընտրութեան մը առջեւ էր հայ ժողովուրդը, երկուքէն մէկը։ 451-ին եթէ մենք գլուխ ծռէինք, այսօր հոս մէկը պիտի չըլլար։ Թերեւս մեզմէ շատերը մզկիթի մէջ պիտի պաշտէին, դուն, ես։ Ասենք, մի խորհիք, որ մենք սկիզբէն այսպէս քրիստոնեայ ենք։ Դանիէլի 3-րդ գլխուն մէջ, որ մեր այսօրուայ գլխաւոր հատուածն է, մարգարէութիւն Դանիէլի 3-րդ գլուխ, հոն կը կարդանք երեք երիտասարդներ ընտրութիւն մը ունէին ընելիք դարձեալ։ Նաբուգոդոնոսոր ըսաւ, որ ոսկի արձան մը կայ, երկրպագութիւն պիտի ընէք։ Բան մը չկայ, միայն, ասենք, ծռիր, ելիր։ Երբ նուագարաններուն ձայնը լսէք, երբ սկսին նուագարանները, Բան պիտի չընէք, ասէ, յոգնիլ չի կայ, քրտնիլ չի կայ, քար պիտի չի կռհէք։ Միայն արձանին առջեւ երկրպագութիւն պիտի ընէք, վերջացաւ։ Բայց երեք երիտասարդ ոչ ըսին։ Մենք ոսկի, կանգնած ոսկի արձանիդ առջեւ երկրպագութիւն չենք ըներ։ Ասի բաւական քաջութիւն կ'ուզէ, գիտէք։ Հիմա այսօր մեր առջեւ ալ պարագաներ կան, որ նոյնն են։ Ոսկի արձաններ չունինք, բայց գիտէք այսօր ինչ բաներու կրնանք երկրպագութիւն ընել։ Մշակոյթը, culture-ը կ'ըսէ, նայիր, եթէ հոսանքին հետ քալես, օքէյ կ'ըլլաս։ Just follow the crowd։ Բան մը չես ըլլար։ Ամբոխին հետ քալէ, այ մարդ այո կ'ըսէ, դուն ալ պիտի ըսես անոր։ Շատ ֆանաթիկ մի ըլլար, սկզբունքներուդ վրայ մի կենար։ Չըլլայ որ ազգականներդ ասանկ նեղուին քեզի հետ։ Ազգական, ընտանիքի անդամներ, քոյր, եղբայր, ասանկ, follow the crowd, that's okay, շատ բարակին մի նայիր։ Նաեւ, ի՞նչ են այսօր արձանները, կրնաս ըսել, որ ոչ ասոր կ'ուզեմ նեղացնել, ոչ միւսին նեղացնել, ձգէ, վնաս չունի, քիչ մը իրենց կամքը ընեմ։ Քիչ մը ասանկ, մի քանի օր, մի քանի շաբաթ սկզբունքներէս կը շեղիմ, Աստուած կը հասկնայ։ Նայեցէք, երբ այս հոսանքներուն, դժուարութիւններուն առջեւ սխալը ընտրենք, մեր հաւատքն ալ կը կորսնցնենք։ Կրնաս նիւթական շահիլ, բարեկամութիւն շահիլ, ազգական շահիլ, բայց հաւատքդ կրնաս կորսնցնել։ Եւ անշուշտ պարտուողական կեանքը կը յաջորդէ, եւ մեր զօրավարն ալ ուրախ չ'ըլլար, մեր քեփթենը Տէր Յիսուս Քրիստոս ուրախ չ'ըլլար։ Բայց ասոնք խիզախ, յստակ կեցուածք ունեցան, այս երեք երիտասարդները։ Իրենց խօսքերը ամփոփեմ կամ կարդամ, բոլոր գլուխը պիտի չկարդամ։ Նայեցէք ինչ ըսին։ Պատասխան տուին Սեդրակ, Միսակ, Աբեդնագով թագաւորին ու ըսին. «Ով Նաբուգոդոնոսոր, այս բանին վրայով քեզի պատասխան տալու հարկաւորութիւն մը չունինք։ Ահա մեր պաշտած Աստուածը մեզ բորբոքած կրակի հնոցէն ազատելու կարող է, քու ձեռքէդ ալ մեզ պիտի ազատէ, ով թագաւոր։ Նայիր, քեզի յայտնի թող ըլլայ, որ, ով թագաւոր, որ մենք քու աստուածներդ չենք պաշտեր եւ քու կանգնած ոսկի արձանիդ երկրպագութիւն պիտի չընենք։ Նոյնիսկ եթէ մեր Աստուածը մեզի ազատել չուզէ եւ ուզէ, որ մենք նահատակուինք, շատ յստակ թող ըլլայ քեզի։ Մենք կասկած չունինք, դարձուածներ չունինք, յստակ թող ըլլայ, մենք քու կանգնած արձանիդ երկրպագութիւն չենք ըներ»։ Այսօր Աստուած այսպիսի ողնահար ունեցող հաւատացեալներ կը փնտռէ։ Անգլերէն wishy-washy հաւատացեալ չըլլար։ Աւելի լաւ է, որ երբեք մէկը չապաշխարէ, քան թէ wishy-washy ըլլայ։ 451 թուին մեր նախահայրերը ինչ ըսին, երբ որ ընտրանքի մը առջեւ էին, Յազկերտ երկար բարակ նամակ գրեց եւ միշտ կը ջանար համոզել, որ մի ընէք, լաւ կ'ըլլայ, բան մը չէք կորսնցներ։ Բայց անոնք հետեւեալ պատասխանը գրեցին Յազկերտի. «Այս հաւատքէն մեզ ոչ ոք կարող է խախտել»։ Ասիկա խիզախ քաջ հաւատացեալի խօսք է։ Ոչ հրեշտակները, ոչ մարդիկ, ոչ սուրը, ոչ հուրը, ոչ ջուրը, ոչ ալ որեւէ դառն հարուած։ Որովհետեւ մեր հաւատքի ուխտը ոչ թէ մարդու հետ է, որ երեխայի պէս խաբուինք, ապա Աստուծոյ հետ է, կապուած անլուծելի կապերով, որ անկարելի է, որ քանդուի, ոչ հիմա, ոչ յետոյ, ոչ ալ յաւիտեան։ Աս էր պատասխանը։ Ո՞ւր է այսօր այս տեսակ հաւատացեալներ։ Ճշմարիտ Վարդանի հոգին։ Յիշեցնելու համար, եղբայրներ, քոյրեր, երբ մենք Յիսուս Քրիստոսի բանակին զինուորագրուեցանք, այն օրը, որ ես եւ դուն ուխտ ըրինք Յիսուսի հետեւելու, ապաշխարեցինք, կեանքերնիս յանձնեցինք, մենք հոգեւոր պատերազմի զինուորագրուեցանք, լուրջ ուխտի մը զինուորագրուեցանք։ Քրիստոսի խաչը ամէն օր կրելու ուխտը ըրինք։ Քրիստոսի համար մեռնելու ուխտը ըրինք։ Մենք ոչ թէ որ զինուորագրուեցանք փիքնիքի երթալու, մենք չզինուորագրուեցանք, որ մեր հրամանատարին անհնազանդ ըլլանք, կամ ըսելու, որ ես իմ քեֆիս պիտի ապրիմ այս կեանքը, ես անանկ նեղմիտ բաներ չեմ սիրեր, ասի too much է։ Այո, I am enlisted, ես արձանագրուեցայ, but I am not that serious. I mean, you know, just enough. Just enough հաւատացեալ։ Քիչ մը ասանկ։ Ինծի շատ լուրջի մի առնէք։ Այո, կու գանք, կ'երթանք, բայց անանկ ես ֆանաթիկ չեմ։ Նայեցէք, ինչպէս այսօր առանց Քրիստոսի քրիստոնէութիւն կայ, առանց Վարդանի ալ Վարդանանց յիշատակութիւն կայ այսօր։ Դուք գիտէք, Վարդանանց յիշատակութիւնը եղաւ հինգշաբթի շատ մը տեղեր, եւ թերեւս այսօր ալ կ'ըլլայ։ Գրեթէ ամէն տեղ Վարդան գոյութիւն չունի։ Պոռոտախօսութիւն է բոլորը։ Մեծ-մեծ բառեր, ո՛, ասանկ պիտ' ընենք, անանկ պիտ' ընենք։ Եթէ այդ վայրկեանին, որ յիշատակութիւնը կ'ըլլայ Վարդանանցի, եթէ հալածանք ըլլայ, ամէնը կը փախին։ Բոլոր խօսք է։ Մի քանի զգացական երգեր, շարականներ, մէկը աս կ'ըսէ, մէկը ան կ'ըսէ, յետոյ տուն կ'երթան, սուրճ, կաթօ եւ այլն, ինչպէս է, real estate, ինչպէս է, օթօ առիր եւ այլն։ Ի՞նչ Վարդանանց։ Առանց Վարդանի հոգիին Վարդանանց կը տօնուի այսօր։ Առանց նուիրումի, առանց ողնահարի, քանի որ հոգեւոր կեանքը չեն ապրիր։ Միայն զգեստը կայ, անունը կայ։ Մեր նախնիքները խօսքով հաւատացեալ չէին։ Քաջ, զօրաւոր, ողնահար ունեցող Յիսուս Քրիստոսի ֆետայիներն էին։ Եթէ ոչ, այսօր մենք հոս պիտի չըլլայինք։ Անոնք պատերազմեցան ոչ թէ գաղափարախօսութիւններու, անոնք ոչ թէ կուսակցական գաղափարներով լեցուած էին, անոնք պատերազմեցան մեղքի, աշխարհի եւ սատանայի։ Առաւելաբար այս երեքին դէմ պատերազմեցան։ Պօղոսի պէս իրենց համար ապրիլը, շնչելը Քրիստոս էր եւ մեռնիլը օգուտ։ Այդպէս իրենց արեան մէջ այդ կը վխտար։ Շատ լաւ հասկցած էին, որ Յիսուս Քրիստոսի հետեւիլ, ապաշխարած ըլլալ կը նշանակէ հալածուիլ եւ արիւն թափելու չափ կռուիլ։ Հիմա ես հաւատացեալ եմ, ես հաւատք ունիմ, ես աս եմ, ան եմ, խօսքեր շատ են, ժաքէտի պէս է, հանէ, դիր, հանէ, դիր։ Ոչ իմաստը կայ, ոչ ալ իրականութիւնը կայ։ Հիմա հոս կարեւոր հարցում մը կայ։ Այն հաւատքը, որ մենք այսօր ունինք, ինչ որ է այդ հաւատքը, այն հաւատքը, որ մենք ունինք, կ'ըսենք, հարցումը այս է. կրնա՞յ հալածանքի եւ մահուան սպառնալիքներու տոկալ, դիմանալ։ Հիմա հոս, քու հաւատքդ, կրնայ հալածանքի, բանտարկութեան, հալածանքներու տոկալ, այո կամ ոչ։ Եթէ նոյնիսկ երեւակայելը չես կրնար ընել, կը նշանակէ որ պատրաստ չես դուն։ Այս երեք երիտասարդները վճռական էին։ Նայեցէք, այս երեք երիտասարդները ինչու համար, երբ փորձութիւնը եկաւ, կրակը եկաւ, իրենց հաւատքը կրակէ պիտի անցնէր, գիտէք ինչու համար զօրաւոր կեցան։ Մի խորհիք որ այս երիտասարդները հարեւանցի հաւատացեալներ էին եւ իրենց քեֆին պէս կեանք կ'ապրէին, երբ որ հալածանքը եկաւ, մէկ անգամէն զօրացան։ Այդպէս չէ։ Այս հաւատացեալները սկիզբէն աճող, մեծցող, զօրաւոր հաւատացեալներ էին։ Ասոնք հաւատքնին օրէ օր կ'աճէր, կը մեծնար, կը մեծնար, կը մեծնար, կը մեծնար, եւ պատրաստ էին այդ պահուն, որ այդ կրակը, այդ հալածանքը եկաւ։ Եւ ոչ թէ հակառակը, որ ասոնք աշխարհը կը վայելէին, մէյ մը հոս, մէյ մը հոն, մէկ անգամէն հալածանք եկաւ, Սեդրակ, Միսակ, ի՞նչ պիտի ընենք հիմա, ախ, աս պելան ո՞ւր տեղէն եկաւ, եկէք քաջ ըլլանք։ Նա, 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 ատեսակ բան չի կայ։ Ոեւէ մէկը փորձութեան ատեն մէկ անգամէն չի զօրանար։ Չես զօրանար։ Զօրութիւնը ամէն օր Յիսուսի մէջ մեծնալ է։ Որպէսզի երբ կրակը գայ, այն ատեն արդէն դուն պատրաստուած ես։ Այսօր մարզական աշխարհէն օրինակ մը առնենք, քիչ մը աւելի յստակացնելու համար։ Ոեւէ մէկ մարզիկ չի կրնար ըսել, որ ես անցեալ շաբաթ 1 քիլօ փախլավա կերայ, չորս օր առաջ 1 քիլօ քեպապ կերայ, եւ անքուն գիշերներ անցուցի, եւ ասանկ կեանքը կ'ապրի, եւ մրցում ունի յաջորդ օրը։ Զօրաւոր փախլավա, քեպապ, ամէն զօրացած եմ ես, եւ հիմա մարաթոն պիտի վազէ։ Մէկը չի կրնար մարաթոն վազել, մէկը չի կրնար։ Սկիզբէն է դիսիպլինի կեանքը, ոչ թէ վերջին վայրկեանին։ Անանկ մտածողը առաջին քայլէն գետին կ'իյնայ, կերածն ալ կը փսխէ։ Այս երեք երիտասարդները շատ լաւ գիտէին Աստուծոյ պատուիրանքը, որ կ'ըսէր. «Դուն քեզի կուռք չի շինես եւ անոնց երկրպագութիւն չընես եւ զանոնք չպաշտես»։ Լաւ գիտէին այս սկզբունքը։ Եւ գիտէք, կրակը բան մը չէ, որ մենք կ'ուզենք ընտրել։ Ո՞վ կրակ կ'ընտրէ։ Մէկը իր փափաքովը կրակ չ'ընտրեր, բայց կրակներ պիտի գան, ամէն պարագայի կրակներ կան եւ պատրաստ պէտք է ըլլանք։ Երբեմն Աստուած փոթորիկներ, կրակներ կը ղրկէ եւ ինքը կը հանդարտեցնէ։ Ինչպէս որ փոթորիկին ըսաւ. «Լուռ կեցիր»։ Փոթորիկը հանդարտեցաւ ծովուն վրայ, կը յիշէք։ Երբեմն ալ Աստուած կ'արտօնէ փոթորիկները, փոթորիկները չի հանդարտեցներ, բայց քու սիրտդ խաղաղութիւնով կը լեցնէ։ Աննման խաղաղութիւն մը կու տայ քեզի փոթորիկներու մէջ։ 24-րդ համարին մէջ, 24-26, կը կարդանք, որ յանկարծ Նաբուգոդոնոսոր թագաւոր ապշած, կ'այլայլի, կ'ապշի, կ'ըսէ, ոտքի կ'ելլէ, խորհրդականներուն կ'ըսէ, որ մենք կրակին մէջ երեք կապուած մարդ չնետեցինք։ Անոնք ալ ըսին. «Այո, տէր իմ թագաւոր, երեք հոգի նետեցինք»։ Եւ անիկա ըսաւ. «Բայց ես կրակին մէջ չորս հոգի կը տեսնեմ, եւ անոնք կը քալեն»։ Ինչպէ՞ս կ'ըլլայ, որ կը քալեն։ Եւ վնաս մը չեն քաշեր։ Եւ այս չորրորդը, որ մենք լուր չունէինք, աստուածներու որդիի կը նմանի։ Այն ատեն Նաբուգոդոնոսոր բորբոքուած կրակի հնոցին դրան մօտենալով խօսեցաւ, ըսաւ. «Ո՛վ Բարձրեալ Աստուծոյ ծառաները, Սեդրաք, Միսաք, Աբեդնագով, դուրս ելէք ու հոս եկէք»։ Չորրորդին չի կանչեր, չի գիտեր ով է չորրորդը։ Ինքը միայն երեք հատը գիտէ։ Այն ատեն Սեդրաք, Միսաք, Աբեդնագով կրակին մէջէն ելան։ Եւ անշուշտ, պատմութիւնը ծանօթ է ձեզի։ Նայեցէք, կրակի մէջ էին, բայց Յիսուս իրենց հետ էր։ Շատ աւելի ապահով ես, երբ կրակի փոթորիկներուն մէջ ըլլաս, եթէ Քրիստոս հետդ է, քան թէ կրակէն դուրս ես առանց Յիսուսի։ Շատ աւելի հեզասահ է կեանքը փոթորիկներու մէջ Յիսուսը կողքիդ ունենալ, քան թէ հանդարտ կեանք մը ջուրերուն վրայ, բան մը չկայ պէս, բայց առանց Յիսուսի։ Կ'ընկղմիս։ Աւելի ապահով է առիւծներուն հետ անցնել եւ հրեշտակը առիւծներուն բերանը գոցած է, քան թէ առիւծները գուբէն դուրս, երբ մռնչող առիւծը կը պտտի, թէ քեզի ինչպէս կ'ըլլէ, երբ չես ակնկալեր, որ պիտի կ'ըլլէ։ Եւ ասոնք կրակի մէջ կը քալեն։ Նայեցէք, հետեւեալները կը վկայուի Նաբուգոդոնոսորի կողմէ Տէրոջը խօսքի մէջ։ Առաջին, կրակի մէջ կը քալեն, 27-րդ համար կ'ըսէ, կրակը չազդեց, երկրորդ, մազերնին չխանձուեցաւ, երրորդ, վնաս կրած չեն, չորրորդը, զգեստներուն գոյնն ալ փոխուած չէ։ Եւ աւելի հետաքրքրականը, վրանին կրակի հոտ ալ չի կայ։ Աստուած կամ կատարեալ գործ կ'ընէ, կամ կէսկատար գործ չ'ըներ։ Աստուծոյ գործը կատարեալ է։ Նայեցէք, Սուրբ Գիրքի մէջ մենք կը կարդանք, Պետրոսի մէջ, կարգ մը տեղեր, Մաղաքիայի մէջ, որ Աստուած Ղեւի որդիները կ'ըսէ, այս հաւատացեալներս, ինքը նստած է աթոռին վրայ եւ մեզի կրակի մէջ կը զտէ, ինչպէս արծաթը ոսկին կը զտուի։ Մաղաքիայի մէջ կ'ըսէ, Աստուած նստած է եւ մեզի կը զտէ։ Առաջին Պետրոս ալ կ'ըսէ, որ ձեր հաւատքը, որ կորստական ոսկիէն շատ աւելի արժէքաւոր է։ Դուք գիտէք, որ մետաղներու մէջ ոսկին կրակի մէջ չփճանար, ոչ ալ կը շոգիանայ։ Ուրիշ մետաղներ կը հալին, կրնան կորսուիլ, անհետանալ։ Բայց ոսկին կրակի մէջ ոչ կը կորսուի, ոչ կ'անյայտանայ, ոչ ալ կը պակսի։ Աղտեղութիւնները կը մաքրուի։ Սիրելի եղբայր, քոյր, երբ Աստուած կ'արտօնէ, որ կրակէ անցնիս, մի վախնար, պիտի չկորսուիս։ Մի պոռար, իրար մի անցնիր, ահա կը կորսուինք, Տէր ազատէ, ինչպէս որ Պետրոս պոռաց կանչեց։ Կը խեղդուինք, ալիքներ եկան, մի կանչեր։ Ոսկին չի կորսուիր, դուն ալ պիտի չկորսուիս։ Աստուած քեզի կ'ուզէ զտել։ Այս երեք երիտասարդները գիտէին, որ չորրորդ անձ մը կայ իրենց հետ։ Կասկածիմ։ Լուր չունէին։ Բայց մենք հաւատքով գիտենք, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս մեր մէջն է եւ մեզի հետ է։ Դուն տեսնալու պէտք չունիս, բայց Յիսուս քեզի հետ է։ Մովսէս, երբ լեռնէն կ'իջնէր, երեսը կ'ըսէ կը փայլէր, Սուրբ Գիրքը, եւ ինքը չէր գիտեր, որ իր երեսը կը փայլէր։ Պէտք չունիս գիտնալու։ Բայց գիտցի, որ կրակի մէջ Յիսուս քեզի հետ է։ Մի փորձեր զգալ, դպնալ։ Հոգեւոր կեանքը հաւատքի կեանք է, հաւատքով կը քալենք, կ'ըսէ, ոչ թէ երեւոյթով։ Այս երեք երիտասարդները կրակին առջեւ կեցան եւ շատ լաւ գիտէին, որ կրակը պիտի նետուին։ Շատ լաւ գիտէին, որ կրակի առջեւ պիտի նետուին։ Հիմա գիտէք, մեր թելեվիզիոններուն վրայ channel մը կայ, որ այսպէս վառարան կը վառի։ Ունի, գիտէք, ասիկա անիկա չէ։ Այդ channel-ը կը դնես, ձմեռուայ պէս կարծես տունին մէջը կրակ կայ։ Մէկը գործածէ ատիկա, այս ձմեռ լաւ կ'ըլլայ, դուրսը պաղ է։ Ասի անանկ կրակ չէ ասիկա։ Ասի իրական է, գիտէին որ պիտի նետուին։ Բայց ուրիշ բան մըն ալ գիտէին, գիտէին որ կրակէն աւելի մեծ մէկը կայ, որ իրենց հետ է։ Այդ գիտակցութիւնը ըսին։ Նաեւ ըսին, հոգ չէ Աստուած ինչ որ որոշած է մեզի համար։ Աստուած, հարիւրաւոր, հազարաւոր նահատակներ ունեցանք մենք։ Ամէն մարդու համար չէր Աստուծոյ ազատելը, ազատագրելը։ Շատեր պէտք է նահատակուէին, Աստուծոյ կամքը այդ էր։ Մենք արիւն թափելու չափ պատրաստ պէտք է ըլլանք մեր հաւատքին համար։ Ոչ թէ հոգեւոր կեանքէն հեռանանք, պաղինք պարապ բաներու համար, չնչին պատճառներով հոգեւոր կեանքէ կը պաղինք։ Եւ ինչ ամօթ է ասիկա։ Կարծէք թէ հոգեւոր կեանքը բան է, խաղալիք է։ Եղբայրներ, քոյրեր, զօրաւոր ըլլանք հաւատքի մէջ։ Եւ այսօր քննէ որ հաւատքի մէջ ես դուն։ Զօրաւոր է քու հաւատքդ, եթէ ոչ, wishy-washy, աս հովէն կ'ազդուիս, անկէ կ'ազդուիս, աման ասիկա ինծի խօսք չըսէ, վնաս չունի, ես Յիսուսը կ'ուրանամ երկու վայրկեան, յետոյ կը զօրանամ, աղօթք կ'ընեմ եւ այլն։ No, no։ Այսօր Վարդանի հոգին թող տիրէ բոլորիս վրայ։ Քաջութեան հոգին։ Աստուած բարի է, եւ ըսին, ինչ որ բարի է, ինքը թող ընէ։ Հոգ չէ ինչ թող պատահի, մենք այդ արձանին երկրպագութիւն չենք ըներ։ Յոբ ինչ ըսաւ, գիտէ՞ք։ Իսկ անիկա գիտէ իմ ճամբաս, երբ զիս փորձէ, ոսկիի պէս պիտի ելլեմ։ Ասիկա հրեշտակ մը չըսաւ, ասի մարդ արարած մը ըսաւ։ Թէեւ անիկա ըսաւ զիս սպաննէ, ես անոր պիտի յուսամ։ Այս էր այս երիտասարդներուն հոգին։ Հաւանաբար այսօր նոր կրակէ դուրս ելան։ Թերեւս կրակի մէջ էիր դուն, շաբաթ մը առաջ, ամիս մը առաջ, թերեւս նոր կրակէն դուրս ելար։ Մի վախնար, ոսկի զտուեցաւ, ոսկին գինն ալ բարձրացաւ, անհոգ եղիր։ Ուրիշներ թերեւս նոր հիմա կրակի մէջ մտած են։ Հիմա թերեւս դու նոր կրակի մէջ ես, հաւատքի կրակի մէջէն կ'անցնիս։ Հիմա կրակի մէջ ես, հիւանդութեան մը պատճառով, յուսախաբութիւն մը եղած է, ձախողութիւն մը, ընտանեկան հարցով մը, նիւթական տագնապ մը, ասոնք բոլոր այս երկիրներու սովորական կրակներն են հաւատացեալին համար։ Ինչպէս որ ըսի, այս կրակները մեզ սպառելու, վնասելու համար չեն, հապա մեր հաւատքը զտելու եւ զօրացնելու համար է։ Հարցումը՝ դուն կը հաւատա՞ս ասոր։ Կ'ուզե՞ս հաւատալ։ Եւ վերջաւորութեան կը տեսնենք, որ երբ այս երեք երիտասարդներուն պէս խիզախ, հաստատ, քաջ, ողնահար ունենանք, մեզի դիտողները պիտի ապաշխարեն։ Մեզի դիտողները պիտի ըսեն, որ քու հաւատքդ, քու պաշտած Աստուածդ իրական է, ես ալ կ'ուզեմ քու Աստուածդ պաշտել։ Ես ալ կ'ուզեմ ապաշխարել։ Ինչ որ է աս գաղտնիքը քու կեանքիդ մէջ։ Նաբուգոդոնոսոր երբ ասիկա տեսաւ, Նաբուգոդոնոսոր աւետարանիչ եղաւ։ Ըսաւ. «Այն Աստուածը կարող եղաւ ձեզի ազատել», եւ ամէն տեղ հրաման ըրաւ, որ Սեդրակ, Միսակի Աստուածը պէտք է պաշտուի։ ոչ դպրոց գնաց, ոչ մէկը վկայեց, բայց տեսաւ այս երեք երիտասարդներուն քաջութիւնը։ Տէրը մեզի քաջութիւնը տուած է, իր խօսքը տուած է, հաւատքն ալ տուած է, որ երբ ինքը կրակէ կ'անցնէ մեզի, կրակէն մի վախնար, հապա Աստուծոյ փառք տուր, որ այդ կրակը առիթ մըն է, որ քու հաւատքդ զտուի։ Եւ յիշէ, որ հոգեւոր կեանքի մէջ զոհողութիւն կայ, վնաս կրել կայ, հալածուիլ կայ, ծաղրուիլ կայ։ Ամէն մարդու չես կրնար հաճեցնել։ Ան որ զիս կը դաւանի մարդոց առջեւ, ես ալ զինք իմ Հօրս առջեւ պիտի դաւանիմ։ Ամչնալու ժամանակ չունինք մենք։ Յիսուս Քրիստոսը փառաւորելու ժամանակ է։ Տէրը հաւատարիմ ընէ բոլորս ալ։ Պահ մը լռութեամբ մեր գլուխները խոնարհեցնենք, մինչ Լեւոն եղբայրը բեմ կը յառաջանայ, կը պատրաստուի երգելու։ Հրամեցէք, Լեւոն եղբայր, մեր գլուխները խոնարհեցնենք եւ այսօր անկեղծօրէն հաւատքդ քննէ։ Եթէ կրակի մէջ ես, մի գանգատիր։ Քանի որ Որդին մարդոյ քեզի հետ է կրակին մէջ։ Խոստումը, երբ կ'ըսէ՝ «Կրակէ անցնիս, ես քեզի հետ պիտի ըլլամ»։ Ինչ որ է վիճակը, ինչ որ է պարագան։ Եւ Յոբի պէս այդ կրակէն յաղթական դուրս եկուր եւ մեծ վկայութիւն պիտի ըլլաս քու շուրջիններուդ, Աստուծոյ փառքին համար։ Ամէն։ Եւ հիմա մեր Տէր Յիսուս Քրիստոսի շնորհքը եւ Հօր Աստուծոյ սէրը եւ Սուրբ Հոգւոյն համոզիչ ներկայութիւնը մեր ազգի ամէն մէկ զաւակներուն, բեկորներուն հետ ըլլայ։ Ամէն։